Ok, nyob zoo os cov me tsoom me phooj ywg. Hnub no ces xws li hais tias sov sov heev na, ces kuv yuav mus yuav klem noj na yom. Yuav klem los rau peb noj rau qhov hais tias sov sov heev na. Ces nim no yuav noj klem kom ib nyuag txias zog na yom. Hab qhov klem neb peb xais. Ua. Xais no. Leej puas yuj lawm as? Vas, peb xais vas, peb hoo nam lawm tib pom. Vas yog au klem na. Saib puag tom no he nws muaj dab tsi, muaj dab tsi rau dab tsi na, peb mus noj dab tsi nws thiaj tsis sov sov heev yom. Tau tsis nyob lawm no ces peb los noj cov tom no na. Tsis nyob ces peb los noj cov tom no xwb thiaj li, rau qhov hais tias nws tsis nyob lawm. Ăn thế này. Khải ăn thế này. อันนี้ราคา 7,000 อันนี้ 6,000 อันนี้ 5,000 อันนี้ 4,000 อันนี้ 5,000 เหรอ โดย เอาวัน เอาเนื้อ เอาตัวนี้ก็ได้ เอาแตงโม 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 Na, saib li cas lawv cov klem zoo li no na. Yog Hmoob xwb os. Hais tias yog Nplog na los? Kuv kuj hais tias koj yog Nplog no kuv thiaj hais. Puas yog? Kuv thov thaij qhov khiv na. Neb cov klem neb puas laib muag thiab? Puas laib thiab los? Lawv tab tom ib co me ab naib no los yuav klem ntawm no na yom. Ces cov tom no ces nws yog ib co klem ntxim qab xwb na, sov sov heev li. Tam sim no sov sov ces lawv tuaj noj klem coob coob kawg li na. Ib sij noj ib tug, ib sij noj ib tug li ces nim no tsis yog tias cov txom nyem li peb ces thiaj li noj cov pheej yig xwb, ho lawv cov muaj nyiaj mas lawv noj cov qab qab thiab zoo xwb na. Noj cov qab qab thiab cov haib txog. Es tus no ces yog 500 los? 400 xwb los? Ces ho tus no li ib tug pes tsawg? Au ib tug. Au tus xim ko. Kuv pab tsa rau lawv kom lawv tuaj pab koj yuav. Hais ib co lus no kom lawv tuaj pab koj yuav. Ces ntawd nej tuaj txog no ces tuaj pab tus viv ncaus no yuav nws cov klem thiab na yom. Nws cov klem no ntxim qab kawg li os, nws nyob hab nram Taj Laj Khej puas yog? Ces nej tuaj txog no ces tuaj pab nws noj klem nram no thiab na yom. Ok, bye bye os. Ok, yog li ntawd ces thib no ces peb los mus lawm na. Noj tau cov klem no mas ntxim qab kawg nkaus li no, cov klem zoo li no na. Ntxim qab kawg nkaus li, kuv muab ntiav hnab lawm ces tsis tshua pom na yom, li no na yom. Tsis tshua pom. Ces thib no ces peb los mus na, los pais tsev lawm lauj thib no na. mus tsev lawm, rau qhov tias sab sab ntuj kub kub heev li na. Tej no los khoom ntau li ntau xwb, sab ntuj kub ces lawv lub hab phab tas ces lawv tsis muag. Ces txij no ces los rau lub hab phab tas kuv yuav no ces yuav tau lawm na yom. Lub no ces lawv tsis muag na, rau qhov hais tias lawv tsis nyob tom chaw lawm, ces lawv tsis muag lawm ces thiaj los puag tom no, rau pab tus viv ncaus tom no yuav. Thiab li ntawd ces nyob zoo tag nrho nej sawv daws na, es ho los pab es txhawb nqa nim no kuv tshooj YouTube thiab os cov me phooj ywg, nej pab los txhawb nqa thiab. Tom ntej no ces peb tseem yuav ua neem ntau ntau rau hauv thiab peb tseem yuav ua nkauj es ua no ntau rau hauv na, es ho los pab txhawb kuv thiab os. Es li kuv tseem hais os, nej los pab txhawb txhawb nqa kuv thiab es seb kuv puas muaj txoj hmoo es tau tuaj ntsib nej puag tim Nyab Laj teb los mus rau nim no Meskas teb thiab los mus ntsib peb cov Hmoob rau qhov txhia qhov chaw na. Es nim no ho los pab txhawb txhawb kuv thiab es kuv thiaj tau tuaj pom nej sawv daws na. Ua tsaug ntau na cov phooj ywg.